Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева, сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Тирпейлеме тата упрама. Патӑрьел районӗнчи аш-какай цехӗ тата пахча ҫимӗҫ управӗ уҫӑлчӗ. Чи лайӑх фильмсем паллӑ. Пӗтӗм чӑвашсен Асам кинофестивалӗ хӑйӗн ӗҫне вӗҫлерӗ. Медальсем, экспонатсем. Чӑваш наци музейӗнче республикӑри спортсменсене халалланӑ курав уҫӑлчӗ. Шупашкарти 43-мӗш шкулта вар-хырӑм инфекципе аптранӑ ачасем халӗ хӑйсене мӗнле туяҫҫӗ? Кун пирки паян министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ, инкек сӑлтавӗсене тишкерчӗҫ. Шупашкарти 43-мӗш шкулти ҫичӗ ачана иртнӗ эрнере больницӑна хунӑ. Вар-хырӑм инфекцийӗпе лекнӗ вӗсем. Тепӗр 20 ача килте сипленнӗ. Халӗ вӗсем хӑйсене лайӑх туяҫҫӗ, больницӑран сывалса тухнӑ. Чӑваш Енри Роспотребнадзор ертӳҫи Надежда Луговская пӗлтернӗ тӑрӑх, столовӑйра ӗҫлекенсем санитари правилисене пӑхӑнман, апат-ҫимӗҫ ҫинче маркировка пулман, вӗсене тӗрӗс мар упранӑ. Ларура апат-ҫимӗҫе вӗренӳ учрежденисене кӳрсе килекенсен пӗрлехи тытӑмне йӗркелесси пирки калаҫрӗҫ. Ҫапла майпа пӗтӗмпех куҫ умӗнче пулӗ. Апат-ҫимӗҫӗн пахалӑхне тӗрӗслесех тӑрӗҫ. Продукцие вырӑнти предпринимательсенчен ҫеҫ туянӗҫ. Ҫанталӑк сивӗтнӗ май коммуналлӑ тытӑмри тата ҫул-йӗр ҫинчи лару-тӑрӑва та куллен сӑнаса тӑраҫҫӗ. Республикӑри строительство министрӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Максим Иванов пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ эрнере пурӑнмалли ҫуртсенче тӑватӑ авари пулнӑ. Пӗр пине яхӑн ҫын ӑшӑсӑр ларнӑ. Ҫитменлӗхсене васкавлӑ пӗтерме май килнӗ. Ҫул-йӗр пӑхса тӑракан организацисем хӗле хатӗр, анчах аварисен шучӗ ӳснӗ. Иртнӗ эрнере республикӑра 24 авари пулнӑ, ултӑ ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Инкек ытларах чухне водительсем ҫул-йӗр правилисене пӑхӑнманнипе пулнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Расиль Мухаметов. Паян ирхине вара Етӗрне Чаканар ҫул ҫинче автобус ҫаврӑнса ӳкнӗ, икӗ ҫын аманнӑ. Транспорт ҫул пӑрӑнчӑкӗнче ҫаврӑнса ӗлкӗреймен, ахӑртнех пӑрлак пулнӑ. Чӑваш Енри ҫанталӑк сайт пӗлтернӗ тӑрӑх ҫитес ик эрнере пӗр уйӑхри юр ҫума пултарать, вӑл 10 сантиметра ҫитӗ. Ҫул ҫинче уйрӑмах асӑрхануллӑ пулмалла. Ҫынсен ҫеҫ мар, тӗрлӗ техника рулӗ умӗнче ларакансен те асӑрхануллӑ пулмалла. Машинӑсене те хӗллехи тапхӑра хатӗрлемелле. Чӑн малтанах аккумулятор батарейине тӗрӗслемелле, урапасене улӑштармалла, тормоз системине тата салона ӑшӑтакан печка ӗҫленине пӑхмалла. Уйрӑмах мотор маслине улӑштармалла. Аккумулятор ик-виҫ ҫул ӗҫлет пулсан зарядкӑна лартмалла е ҫӗнни илмелле. Сивӗсем ҫитсен йӗплӗ урапасем лартмалла. Пӑрлак ҫул ҫинче вӗсем ҫын пурнӑҫне сыхласа хӑварма пултараҫҫӗ. Малти чӳречесене тасатакан шыва та шӑнманни ҫине улӑштарас пулать. Канмалли кунсенче Патӑрьел районӗнче республика ертӳҫи, министрсемпе район пуҫлӑхӗсем пулчӗҫ. Шӑматкунсерен ирттерекен видеоканашлӑва хальхинче куҫа-куҫӑн тӗл пулса ирттерчӗҫ вӗсем. Унччен вара ял хуҫалӑхӗнчи ҫӗнӗ объектсемпе паллашрӗҫ. Ҫапла майпа муниципалитет ертӳҫисен пӗр-пӗрин ӗҫне хисепсене кура ҫеҫ мар, лару-тӑрӑва кура хаклама май пулчӗ. Патӑрьел районӗнчи фермер хуҫалӑхӗсем какай ҫитӗнтерсе ӑна тирпейлес енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Аш-какая Хусана, Чӗмпӗре, ҫывӑхри ытти хулана турттараҫҫӗ. Ыхра Ҫырминчи Решит Санзяпов та хӑй вӑйӗпе ҫӗнӗ цех хута ячӗ. Кунта ӗнтӗ чӑн малтанах ӗнтӗ кунта ял тӑрӑх Бойнара та ӗҫлерӗмӗр ӗнтӗ, Шӑнкӑртамра та ӗҫлерӗмӗр Бойнара. Халь ӗнтӗ кунта мясный лав мӗн издели цех уҫрӗҫ та кунта ӗҫлеме килтӗмӗр ӗнтӗ, чӗнчӗҫ те. Ҫав обвалкӑпа ӗҫлеппӗр ӗнтӗ. Питӗ питӗ спасибо каласшӑнччӗ ӗнтӗ ҫав руководствона, Рашиту Шейгуловичу. Благодаря ему ҫынсем ӗҫлеҫ кунта, тӑрӑшатпӑр, ӗҫлетпӗр. Кӑлпасси, тултармӑш, тушенка мӗн кӑна хатӗрлемеҫҫӗ цехра. Какай тӗсӗсем те йышлӑ. Сурӑхпа пӑру ашӗнчен тытӑнса лаша таранах. Пӗр сменӑра 20-25 килограма яхӑн пельмень-манты хатӗрлеҫҫӗ ӗҫченсем. Ҫулталӑка калама йывӑртарах пулать пуль, потому что прогнозировать тума йывӑртарах. Но смена в сутки виҫҫӗ тонна готовой продукции кӑларма пултаратпӑр. Кунта паянхи куна 13 ҫын ӗҫлет. Малашне, значит, в будущем тата ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тума возможность пур, площадка позволять тӑвать. Ӗҫ малашлӑхӗ пасарти лару-тӑруран нумай килет, тет хуҫалӑх ертӳҫи. Какайне хӑйсемех выльӑх-чӗрлӗх ӳстерсе туса илеҫҫӗ. Халӑхран пуҫтараҫҫӗ, районти тата ытти тӑрӑхри ял хуҫалӑхӗсем аша кунта кӳрсе килеҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсен, уйран пуҫласа лавкка сентрисем таранах пырать ӗҫ циклӗ. Фермер 20 суту-илӳ вырӑнӗ тума пуҫланӑ. Вӗсене кашни районтах вырнаҫтарасшӑн. Кунти тепӗр фермер Валерий Кузнецов вара кӑҫал пахча ҫимӗҫ управӗ хута янӑ. 150 гектар ҫинче пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерет вӑл. Вуннӑшӗнчен сухан вӑрлӑхне пухса кӗртнӗ. Патӑрьел районӗн администраци пуҫлӑхӗ Рудольф Селиванов пӗлтернӗ тӑрӑх, сухан вӑрлӑхӗн 30 процентне ҫак тӑрӑхра туса илеҫҫӗ. Ӑна Амурск, Свердловск, Новосибирск, Челябинск облаҫӗсене ӑсатаҫҫӗ. Кӑҫал районта пурӗ ултӑ пахча ҫимӗҫ управӗ хута янӑ. Район ку енӗпе ӑнӑҫлӑ аталаннине канашлура та палӑртрӗҫ. Михаил Игнатьев Патӑрьел районӗн ҫыннисем пуҫаруллӑ пулнине, кулленех ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ предприятисем уҫнине, ӗҫ вырӑнӗсем хатӗрленине палӑртса хӑварчӗ. Канашлу вӑхӑтӗнче ҫул-йӗр ыйтӑвне тавралӑха илем кӗртессине те сӳтсе яврӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе инвестици енчен малта пыракан муниципалитетсене грант парса хавхалантарнине пӗлтерчӗҫ. Хӑв ӗҫне пуҫарса ӑна тухӑҫлӑ ертсе пырас тесен мӗн пӗлмелле? Пирӗн черетлӗ сюжет геройӗсем ҫамрӑк пулнине пӑхмасӑр ҫак ыйту хуравне лайӑх пӗлеҫҫӗ. Раҫҫейри ҫамрӑк предприниматель конкурсӑн республика тапхӑрне хутшӑнакансем вӗсем. Ҫак программа пирӗн республикӑра темиҫе ҫул ӗҫлет. Унта хутшӑнас текен ҫамрӑксен йышӗ те ӳссех пырать. Федераци проекчӗн пӗр пайӗ ыттисене тӗслӗх кӑтартма пултаракан ҫынсене тупасси. Екатерина Николаева тортсемпе десертсен ӑсти. Повар пулса тӑрӑшнӑскер хӑй ӗҫне пуҫарма ӗмӗтленнӗ. Конкурса хутшӑннӑ 42 ҫын шутӗнче Ҫулталӑкри ҫӗнӗ ят номинацире мала тухнӑ. Халӗ ытти пилӗк ҫӗнтерӳҫӗпе Чӑваш Ен чысне Мускавра хӳтӗлӗ вӑл. Часах вара «Эсӗ предприниматель» проектӑн мастер-класӗсемпе тренингӗсем пуҫланӗҫ. Маркетингпа бизнес пӗлӗвне ӳстерме шкул ачи те, опытлӑ усламҫӑ та пултарать. Проекта 14 ҫултан пуҫласа вӑтӑрччен хутшӑнма юрать. Ӑна валли программӑн сайтӗнче регистраци тухмалла. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Сергей Адушкин. Шупашкарта хӑрушӑ преступлени пулнӑ Алькеш поселокӗнче ҫӳп-ҫап контейнерӗнче ҫын кӗлеткин пайӗсене тупнӑ. Преступлени тума пултарнӑ ҫынна тытнӑ. Кун пирки следстви комитечӗ пӗлтерет. Уголовлӑ ӗҫ материалӗсем тӑрӑх 24 октябрьте айӑпланакан Роза Люксембург урамӗнче улттӑмӗш пӳртре пӗр хваттерте хӑйӗн паллаканӗпе эрех ӗҫсе ларнӑ. Ҫак вӑхӑтра вӗсем вӑрҫӑнса кайнӑ. Айӑпланакан вара арҫынна темиҫе хутчен гвоздодерпа урипе пуҫӗнчен чикнӗ, кайран кувалдӑпа пуҫӗнчен ҫапнӑ. Ҫак сурансенчен арҫын вырӑнтах вилсе кайнӑ. Ҫакӑн хыҫҫӑн айӑпланакан валерьянка ӗҫсе ҫывӑрма выртнӑ. 3 кун хушши ҫын вилли хваттерте выртнӑ. Кайран вара айӑпланакан ҫын кӗлеткине пуртӑпа пайланӑ. Хӑш-пӗр ҫын пайӗсене мусора кӑларса ывӑтнӑ, ыттисене хваттерте хӑварнӑ. Хӑй вара вырӑнтан тарнӑ. Следовательсем уголовлӑ ӗҫе малалла тӗпчеҫҫӗ. Арҫынна 15 ҫул ирӗксӗр хӑварма пултараҫҫӗ. Вунӑ ҫулта 60 ытла спорт объекчӗ ҫӗкленнӗ. Ҫавна май спорта юратакансен йышӗ те республикӑра ӳссе пырать. Анчах хӑш-пӗр спорт тӗсӗ республикӑра ҫав-ҫавах вӑй илеймест. Кун пирки спорт министерствинче калаҫрӗҫ, унта коллегин анлӑ ларӑвӗ иртрӗ. Халӗ районсенче пурӑнакансем те коньки ҫине тӑрса бассейнра шыва кӗрсе ӳт-пӗве ҫирӗплетеҫҫӗ. Хуласемпе районсенче спорт керменӗсене ҫӗклеме пӗтӗмпе 6 миллиард тенкӗ укҫа хывнӑ. Ҫапла юлашки 9 уйӑхра 3 миллион ытла ҫын спортзала кайса хӑй сывлӑхне ҫирӗплетнӗ. Ҫак вӑхӑтра 300 ытла ӑмӑрту ирттернӗ, унта 160 пин ҫын хутшӑннӑ. Паян республикӑри мӗнпур районта ГТО нормативӗсене йышӑнакан вырӑнсем ӗҫлеҫҫӗ. Унта кашниех хӑй вӑй-халне тӗрӗслеме пултарать. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗррине юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне 86 пин ҫын ҫирӗплетнӗ. Ку кӑтартупа Чӑваш Ен чи лайӑх 10 регион йышне кӗрет пулин те ҫитменлӗхсем пур. Калӑпӑр, ГТО нормативӗсене панӑ 2000 шкул ачинчен 18 проценчӗ ҫеҫ ятарлӑ паллӑ илме пултарнӑ. Ишес, йӗлтӗрпе ярӑнас тата вӑрӑм дистанцие чупас енӗпе кӑтартусем хавшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Абрамова, Сергей Адушкин. 95 ҫул каялла Шупашкарта гимнастика тата ҫӑмӑл атлетика енӗпе пӗрремӗш ӑмӑртусем иртнӗ. Ҫак пулӑма халалласа Наци музейӗнче курав уҫӑлчӗ. Унта республикӑри паллӑ спортсменсен медалӗсене тата ытти хаклӑ япалине кӗртнӗ. Пирӗн медальсем вӗсем килте кӑна ӗнтӗ. Камӑн уголок пур, камӑн ҫук ӗнтӗ. Пирӗн тӑвансем кӑна кураҫҫӗ, ачасем. Эпӗ шутлатӑп, пирӗн медальсем не нумайрах ҫынсен курмалла. Алина Ивановӑн тата республикӑри паллӑ спортсменӑн медалӗсене, ҫӗнтерӳ самантне сӑнланӑ сӑн ӳкерчӗксемпе вӗсем ҫак самантра тӑхӑннӑ тумсене кашниех курма пултарать. Куравра спортсменсенчен пысӑк пайӗ вӑл шутра Олимпиада Иванова, Елена Николаева, Владимир Андреев тата Майя Костина хӑйсем те хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Чӑннипе каласан, ҫамрӑксем халь пӗтӗм чӑваш спортсменӗсем ячӗсене, наверное, пӗлмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ну, ку выставкӑра та пурин те пур спортсмен ҫинче те пуҫтарӑнайман. Нумай камӑн медалӗсем килсенче выртаҫҫӗ. Ман хамӑн та хам герой тесе каламастӑп эп хама, но хамӑн валли музей пек кӗтес туса. Халӗ вӗсем ӑмӑртусенче хутшӑнмаҫҫӗ пулин те ачасем валли уҫӑ уроксем ирттереҫҫӗ. Ҫитӗнӳ вӑрттӑнлӑхӗсене уҫса параҫҫӗ, кӗлеткене ҫирӗплетмелли майсемпе паллаштараҫҫӗ. Ҫав курав вара ачасене ҫӗнтерӳ патне ӑнтӑлма хавхалантарасса шанаҫҫӗ вӗсем. Вӑл вара яланах ӗмӗтрен пуҫланать. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Андрей Спиридонов. Триллер, мультфильм, артхаус мӗнпе кӑна тӗлӗнтермерӗ кӑҫалхи «Асам» кинофестиваль куракана. Ҫӗнӗ ятсемпе те, жанрсемпе те чӑвашсен иккӗмӗш фестивалӗ хӑйӗн ӗҫне вӗҫлерӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен ячӗсене тепӗр сюжетран пӗлме пултаратӑр. Шупашкарта ӳснӗ Елена Рябцева Мускавра вӗреннӗ. Пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн фильмсем ӳкерме тытӑннӑ. «Асам» кинофестивальте уҫӑ ҫӗнӗ ятсенчен пӗри пулчӗ ку. Унӑн ӗҫӗсем техникӑпа монтаж, ӳкерӳ пахалӑхӗ енчен ӑнӑҫлӑ пулнине палӑртрӗҫ. Не знал. Не знал, что ты так можешь. Какое слово дальше? Ҫавна май «Принять удар» ятлӑ ӗҫӗ чи лайӑх илемлӗ фильм тата чи лайӑх монтаж режиссерӗ номинацисенче ҫӗнтерчӗ. Сӑмах май, Елена Рябцева ҫитес ҫулла Чӑвашра фольклорпа ҫыхӑннӑ фильм ӳкерме палӑртнӑ. Хальлӗхе сценарие ҫырать автор. Документлӑ фильмсем хушшинче Юрий Сергеев режиссер хатӗрленӗ «История великого народа» ӗҫ мала тухрӗ. Чи лайӑх кӗске фильм номинацире вара Марина Карягинӑн «Ҫӗр ҫул иртсен» картинине чысларӗҫ. Тӑхӑрвунна каяп ӗнтӗ тепӗр уйӑхран. Пӗчченех пун тӳттернӗ эпӗ пун. Шӑлӑм пулнӑ ман пӗр. Пурте йӗркеллӗ ашшӗ-амӑшӗ ҫынсем чиперех пурӑнаҫҫӗ пуль-ха тасем. Кинофестивальте тепӗр ҫӗнӗ ят та паллӑ пулчӗ. Ольга Горюнова вӗрентекен Улатӑрта мультипликаци секцине ертсе пырать. Унта 30 ача ҫӳрет. Вӗсем хатӗрленӗ «Как ловили луну» анимациллӗ чи лайӑх ӗҫ номинацире ҫӗнтерчӗ. Пӗтӗм чӑвашсен «Асам» кинофестивалӗн чи сумлӑ парнине Гран-прие Владимир Карсаковӑн «Сурӑм хӗрӗ» ӗҫӗ ҫӗнсе илчӗ. Вӑл тепӗр икӗ номинацире те мала тухрӗ. Хӗрарӑм рольне чи ӑста выляканӗ Ирина Вирьялова, эпизодри хӗрарӑм рольне ӑста выляканӗ Надежда Кириллова артистсем пулчӗҫ. Ак кӑна. Эсӗ ма макӑрмастӑн? А вӑл макӑрать. Хӑй юрать ӑна. Сӑмах май, асӑннӑ кинофильма режиссер 2004-мӗш ҫултах ӳкернӗ. Куракансем те, жюри членӗсем те вӑл чӑвашлӑх темине ҫутатса панине палӑртрӗҫ. Арҫын рольне чи ӑста вылянӑшӑн «В лесу» илемлӗ фильм актерне Сергей Данилова палӑртрӗҫ. Эпизодла тата иккӗмӗшле рольсене ӑнӑҫлӑ калӑплакансен шутне Алексей Коротков, Наталья Козлова тата Юрий Спиридонов кӗчӗҫ. Чи лайӑх сценарие Юрий Михеев ҫырнӑ тесе палӑртрӗҫ жюрисем. Чи ӑста оператор Анатолий Трофимов, чи ӑста композитор Илья Чесноков, сасӑ режиссерӗ Владимир Беляков, чи ӑста ӳнерҫӗ Татьяна Шаповалова пулчӗҫ. Чӑваш киноискусствине аталантарас енӗпе нумай вӑй хунӑшӑн номинацире Алексей Иванов-Сӗрмек продюсера тата нумай пулмасть пирӗнтен уйрӑлса кайнӑ Сергей Мышев оператора палӑртрӗҫ. Кӑҫалхи кинофестиваль пӗлтӗрхипе танлаштарсан чылай ҫӳллӗ шайра иртнине палӑртаҫҫӗ ӑна йӗркелекенсем те тата куракансем. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Александр Герасимов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.